Þegar við mætum erfiðum aðstæðum, nú eða einstaklingum sem okkur finnst erfiðir í samskiptum, þá skiptir svo miklu máli við skilgreinum vel hver á hvaða vandamál. Ég á ekki vandamál annara, ég á ekki vandamál annara hópa, ég ber ekki ábyrgð á aðstæðum, ég ber ábyrgð á sjálfri mér gagnvart aðstæðum, gagnvart fólki. Þá þarf ég að vera viss það í hvaða hlutverki ég er. Gagnvart foreldrum, gagnvart samkennurum, gagnvart nemendum, gagnvart vinum eða fjölskyldu og veri réttu hlutverki þegar ég opna munnin. Þannig ég sé axla hlutverki mitt af ábyrgð og muna það að það besta sem ég hef í svona aðstæðum er æðruleysið. Að ég minni mig á að hlutinni fara einhvern veginn. Að ég minni mig á hvað mér finnst og ég ætla að koma því til skila þannig ég geti verið sátt við það og oft getur hjálpað að undirbúa sig þegar við vitum að við eigum erfið samskipti fyrir höndum eða höfum reynslu að því. Undirbúa sig þannig að við vitum hvernig við viljum koma okkar sjónarmiðum til skila. Hvernig við viljum hafa okkur. Nú, þegar við vitum að við erum að fara inn í erfitt viðtal, það að segja okkur grunar að þetta viðtal gæti farið allavega, þá þurfum við að undirbúa okkur sérstaklega vel. Við þurfum að undirbúa það hvar við ætlum að eiga viðtalið, hvenar við ætlum að eiga viðtalið. Við þurfum að sjá það að við verðum ekki fyrir truflun. Við þurfum að setja niður fyrir okkur, oft er gott að skrifa hreinlega niður setningar sem við viljum nota í viðtalinu til að auka líkurnar á við skiljumst sem best. Hvernig ætla ég að höndla hugsanleg neikvæð viðbrögð? Hvað ætla ég að gera þá? Hvað þarf ég að varast? Ég þarf að varast að fara í vörn. Ég þarf að varast að beita hroka. Ég þarf að varast að vorkenna fólki. Það er bara svo niðurlegandi þegar fólk finnur að því er vorkent og það getur hleypt öllu upp í bál og brand. Og ég þarf að varast þras og þrætur. Ég þarf að varast að fara að deila smáatriði. Mér langar til að taka dæmi þetta. Segjum svo að sá sem ég er að ræða við í viðtalinu, haldið ég fram að ég hafi gleymt að svara einhverjum tölvupósti, ég hafi aldrei svarað símtali, ég veit betur, en til þess að ná fram því sem ég vil ná fram úr þessu viðtali, sem er gott samstarf, þá ger ég það ekki að máli. Ég segi bara að ég byrst á afsökunar því það eru mistök að minni hálfu. Það er þetta að fórna minni hagsmunum fyrir meiri til þess að ná fram markmiðinu sínu, hinu faglega markmiði. Og það er þetta sem mér finnst meðal annars fagmennska. Sleppa því að fara í vörn, tolla alltaf í sínu faglega hlutverki, sama á hverju gengur og vera með markmiðið alltaf skýrt. Það sem skiptir mestu máli í erfiðum samtölum, það að hafa innri stjórn og vera í þessum faglega gír. Það þýðir, ég gagnrýni ekki fólk, ég gagnrýni störf, ég gagnrýni hegðun. Það þýðir líka að ég keppist við og setja sem markmið mitt, ég vil ná niðurstöðu í einhverri mynd á þessum fundi okkar. Niðurstöðan getur verið hreinlega svo að vera sammála það, að hittast aftur og ræða hlutina betur. En leið og báðir aðilar eru fagnar að kinka kolli, þá höfur okkur miðað eitthvað. Þá höfum við þokað málinu rétt á. Þá erum við örlítið nær því að sjónarhólarnir okkar séu nálagt hver öðrum. Þá erum við örlítið nær því að geta snúið bökum saman og unnið saman. Gagnrýnum heldur ekki annað fólk og leifum samtalinu ekki að fara út og suður. Ef viðmælandi okkar fer að gagnrýna okkur fyrir að vera sá sem ég er, allt í lagi með það. En minnum á, við verum þá kannski að hittast bara aftur til að tala minn stjórnunarstíl eða mig sem kennara, nú skulum við halda okkur við efnið. Nú skulum við halda okkur við það sem við hittumst til þess að tala Og það er í mínum verkarhring sem fagmanneskju að sjá til þess að við höldum okkur við efnið, að við förum ekki frá fundarefninu, frá því sem við þurfum að tala Að gagnrýna og að taka við gagnrýni er töluverð kúnst, en
við megum ekki láta það vaxa okkur svo í augum að við þorum aldrei að gagnrýna eða að við hlaupum alltaf burt til að fáum okkur gagnrýni. Við þurfum að gagnrýna eins og ég sagði áðan störf og hegðun, gagnrýna með eins lítið gildis hlöðnum orðum og við mögulega getum og vera skýr og þegar við fáum á okkur gagnrýni þá þurfum við auðvitað að hlusta á hana til enda Reyna bregðast ekki við á dramatískan hátt, hafa stjórn á tilfinningum okkar og koma með tillögu að lausn. Hugsa að þannig ef ég kemur tillögu að lausn, að þá ég sáttari við mig þegar upp staðið. Gagnvart manneski sem í uppnámi hlutverk mitt sem fagmanns að greina erindið, greina kvörtunina, komast að því hvað var það sem að koma af stað þessu uppnámi. Finna út hvað í mínum verkaring hér, hvert mitt hlutverk. Endurtaka kvörtunina, endurtaka erindi til að vera vissum að ég hafi skilið viðkomandi rétt. Og bara það getur oft lægt öldurnar og minna mig á, það í mínum verkaring að takast á við erfið mál. Það í verkaring mínum sem fagmannesku og flýja ekki undan því. Af því að það fer oft meira púður í það að koma sér undan erfiðum málum, heldur en hreinlega að horfast í augu við þá, finna út hvað ber mér að gera og síðan leggja af stað í að gera það.